Şewa şima Qadir bimbarek bo. Ina şew 1000 aşm ra hinya xêrli ya. Ez şima rê inkay Zazakî di mealê Sureya Qadir von. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadri. Ma Quran şewa Qadir di erd war. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Ti zonî çina o şewa Qadir? Leyletul qadr xayrun min elfi şehr. 1000 aşm ra hinya xêrli ya şewa Qadir. 1000 aşm ra hinya xêrli ya ina şew, şewa Qadir. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin. Ina şew îznê Homay ra ruh û melaîkey semedê heme kar û gureyo yenî war û yenî war. Selamun hiya hatta metla'il fecr. Hêdî a şewi yew rehetey û weşey reyra şona. Şona qedêna. Hetona roc abeno, tînc vejêno. Sadakallahul azim.